वेलकम बैक किड्स। आज हम अंग्रेजी और हिंदी में प्रकृति के नाम सीखेंगे। यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। चलिए शुरू करते हैं। सन, सन मीन्स सूरज। मून, मून मीन्स चंद्रमा। ट्री, ट्री मीन्स पेड़। रिवर, रिवर means nadi. Mountain, mountain means parvat या पहाड़। Flower, flower means फूल। Sky, sky means आकाश। Rain, rain means बारिश। Cloud, cloud means बादल। Wind, wind means हवा। Star, star means तारा। Grass, grass means घास। Lake, lake means झील। Desert, desert means रेगिस्तान। Forest, forest means जंगल। Rainbow, rainbow means इंद्रधनुष। Beach, beach means समुद्र तट। Valley, valley means घाटी। Rock, rock means चट्टान। Waterfall, waterfall means झरना। Storm, storm means आंधी। Earth, earth means पृथ्वी। Thanks for watching this video.